Deopani AB Beat atum pen ke-ongdung kanghu athengpi keneplong. Dilip Teron ahem kachobipon Sermili Teronpi aphan me dangklok jangthu pen akengdungset. Lasonsi pinpur dam-ik kedamtang niphai 28 aningve Silonijan North Eastern Range staff atum pen ke-ongdung kanghu athengpi neppon longlo. Lason thakthaksi niphai 30 arni Matijong achiklo Deopani constituency keparlo Silonijan North Eastern Range staff lapen Deopani account beat staff atum pen chelangpet pen pini amethang asai kachoklem dambom an ahut Deopani a-ingnam ajo ke-ongdung keplaktang kanghu athengpi neppon longlo. Bangso athengpi keneppon long ahut anke kachonghuponvek abangphu atum aphan nep ingnangpon longlelang. Lapen bangso athengpi pangrumpet pen kibi 50 an doji lapen hithi along 30,000 an anam longji pusi beat officer Rajesh Lekthe pen nelitum pherangke athengno nangpachinidun. Lapen anparta thengpi thengphrang jongsi kevirlo tangte pirthe monit atum ta kevirlo, la apotsi thengpi thengphrang kanghu pen anparta thengpi thengphrang kapangjokji aphan Karbi Anglong arat atum sitame nangcherap chetudun asonte mesenji pusi beat officer Lekthe asangho pen kachiningripon pedo. Tangte beat officer Rajesh Lekthe pen kaningjepon alamthe le arjuponlonang. News Desk Report, DY365 Karbi Live. Aphrangsi media akorte atum nanglitum kevang apot nanglitum aphan akero pilo. Lapen nanglitum puthot neliphan pini alamthe ta karju apot ning aronglo. Lasi neli ahin pen kachini ning hang ke lahenlo. Peda apor nelitum Silonijan staff lapen dak Deopani account beat staff chingrumsi Upper Deopani anat patrolling duty aphan damlo. Dam un ahut tovar along nelitum thengpi kepangsom theklongsi labangso thengpi ahemphu nelitum rilo. Bonsitame ahemphu kavedet pen ajok nelitum labangso thengpi abang puthot sitsi nelitum methang asaheb mate Deopani account beat an vanpon longlo. Labangso thengpi kibi ko-an bagi sir? Labangso thengpi, athengpi amen ke Chengnam, Chengnam lapen ako kadokave beng 40 ra, beng 50 an doji, beng 50. Lapen adunthu market a-rate abang ke 30,000 bak doji. Tangte nangli ahin pen la thengpi kachonghu aron re pen kanghu paruhum re atum aphan nangli ahin pen pilo pachini ke sir? Neli ahin pen pachini mate kachiningri kangtung lahenlo. Thengpi thengphrang le kevir pangte pirthe monit sitame kevirlo. Apotsi thengpi thengphrang kepangjokji aphan labangso rengseng apirthe pamanji aphan abangphutin ta nangcherapdun asonte mesenji pusi neli ahin pen chiningri. Nanglitum thanbom pen arjuje tangte asai kaprek pilo nanglitum ahin pen kedengpon thuji ke? Jongsi nelitum kethanponbom alam pen jongsi alangtum arjupon. Adunthu abirta arju-ik tha, Dilip Teron ahem kachobipon Sermili Teronpi aphan me dangklok jangthu pen akengdungset. Dilip Teron ahem menthu karnu amat jangthu kesukpik pen ajok Sermili Teronpi aphan akeng along jangthu kerung ketong amat jor aset. Amek ahir do-o anta thang birta pipesi chiklo ejon kepleng pu dokdok ansi api apo atum birta kachelong. Bonta api apo atum pen kethanpon ateng ke Sermili Teronpi aphan Dilip Teron abang school nangpadunpipo pen ajok Sermili Teronpi aphan bidunlo. Penang anke ningkan kethom kechok anke Sermili Teronpi abang class 1 charlibomlo. Sermili Teronpi abang ahem pen akaprek aphan jangthu nangdungset pu kachethan apot ta Sermili Teronpi aphan ketheng kechok puta api apo atum pen mate kephovek Sermili Teronpi pen ta chethanpon. Sermili Teronpi apo amen lake Arjun Teron, apei amen Kache Terangpi, arong lake Sar Ucha Amreng. Jangthu arnu hanlo ma me karluk tahu. Ama phule la oso ba me chinghibunlo ma puna thu ar kechor tahu nai thandun ne. Ma nelitum ta ahok pulote lata pupe he. Ta alanglitum khobor birta ta nangkuri redet mati. Lahelo nelitum ta pu-an ning iso dam me. Ma piyan ning oi the pusi do ma nelitum aphan payalo. Man yar ning oi pen sita la-an ne oso aphan ne nangkhobor nangbirta ta me. Nelitum bang pu-e. Nangpon cholo. Kita setlo ampare. Te pulo. Parke? Nangparem damphirlo, nangparem dam de ma? Parem damphirlo, sir. Parem damphirlo. Parke? Aphi de pilo nai pu-e. Aphi re pilo na. Kodak hipi rum longle dam. Amat lahai amek kepaklang tha parere pu. Hai sina tam. Aphi re bang pilo nang adam amek kepaklang tha parere pusi nangphi nang tamlo ma? Te komatlo la nangkipu ke? Sarpi bang. Sarpi bang. Te la Dilip Teron te nangphan pilo nangkipu ke? Nangpi sar hai bang pulo nangkipu ya? Nangpei atum vanglo te hem chedun non pusi nangpu. Nangpei atum vanglo pon te hem chedun non pusi nangkipu. Nangpi sar hai bang he. Lapu-an nan ma? Te nang reng aso se bo? Reng aso. Nang reng aso. Malo nang atheng ke? Ma bang te nang atheng eh? Kurjang ma. Kurjang bang. Pi apot lon te nangni nang atheng iya? Kami, hala nangpi sar man chepaklang det po. Hala nangpi sar han chepaklang damlo ma nang atheng bot bot lo. Te nang atheng eh, konatlo nang atheng ke? Neli chunang bong si jam pare. Neli chunang beng pare. Nang chunang bong si sida nang nu ta nang habeng pare. Nang nika bang lo bo lake. Nang chalo. Te la lang keso kedung ta mek abang ke thi-o lo bo. Oh, nang mek abang. Along chot ma, mate nang bang arjot anta lang keso nang ro lo. Kali, nang keng anchot. Nang keng anchot. Abang ke baru de la, akeng anchot. Hala mek ta paklang nai pulote paklang de. Ta ajar suve lang pusi nelitum aphan nai than mati, amek ji suve lang le si nai than. Non kimi thu an lo le. Non kimi thu an lo. Lang keso. Lasi thang aduvai thang adaru. Chenam mane pu lang keso kedung vek. Alangli Dilip Teron hem kebidun. Ining anduk kedun nangkok alamthe lapu helo. Alangli nangkechak ateng pute neli so aphan alangli nangkechak alamthe chethan nangkokpo. Kipalungo. Seta neli sopi aphan nangkechak alamthe lapu helo. Ne langponpo, ne luponpo, nangso pu an aduk kedo la-an alak kepho. Apot ne monit pimanponpo pu alang. Rongpang bong Dilip Teron abang neli hem vanglo, chak nangchaklo. Seta alang nangkechak amatsi ju mesen jibon, mesen me jibon pusi neli sopi aphan chubidun koklo. Rongpang bong Dilip Teron hem, alangli helo nangkechak abangphu. To la-an ipute pulo, ningkan isi hini angbong anke thang khobor ta avedetlo, seta puthot aningkan abangke aro netum aphan thang khobor birta nangpepen a-oso langso chor dolo, la-an thu voiphit seta alangli ke khobor nangpi thekthedetlo. Pi apotsi khobor nangpi thekthedetlo ma, hala oso adon aprek kedodun thu aphi ansi, hala adon aprek amonit si khobor nangpilo, dak nelitum aphan phone nangkurilo, lasi netum chedamlo, ahem kedam anta lang kevai anta jundam longle, lapen an anta chodam longle netum aphan lapu-an. Neli ning honduk kedo-i alamthe abangke. Dilip Teron ne komat ne? Rongpang bong Dilip Teron. Dah helo. Amut.